gustado, me gustan y me seguirán gustando las mujeres. Aunque fuera Goku, pues podría ser una excepción. Fernan, ¿sabías que no es lo mismo analizo que anolizo? Y que tampoco es lo mismo tubérculo que ver tu culo. ¿Y tú también sabías que no es lo mismo tu hermana en el jardín del Edén a que le den a tu hermana en el jardín? ¿Te gusta practicarle vudú a Justin Bieber? ¿En serio? ¿En serio tú crees en esas estupideces del muñeco vudú? Es como que si yo agarre al mini Fernan y al quitarle la gorra, pues a mí también se me levantara. ¿Ok? Vamos a calmarnos. Es hora de las preguntas relámpago. Altura 1,86 m. Peso 150 libras. Color favorito verde. Comida favorita hamburguesa. Signo zodiacal cáncer. ¿Por qué no tienes novia? ¿Prefieres el amor de tu vida o 10 millones de dólares? Chicos, yo más que nadie sabe que el dinero, pues, somos humanos y está en nuestro mugroso ADN quererlo. Pero créeme, que el amor de tu vida, esa media naranja que va a estar contigo en las malas y en las buenas, esa persona que es capaz de entenderte, capaz de hacerte sonreír, capaz de convertir un día triste en el mejor día de tu vida, esa persona que va a traer a la vida a tu hijo. Y créeme, mi querido amigo, cuando estés en la cúspide de la felicidad, te enterarás de que te engaña. Y lo peor es que no solo eso, que te engaña con el vecino, con ese rubio ojos azules con el cual no tienes solo un hijo, sino que tres niños rubios ojos azules más guapos que tú, y que finalmente el tipo tiene barcos, aviones, camiones, dinosaurios, además de ese cuerpazo que se maneja y ese paquete que hasta a ti te daría envidia. El caso es que sabes que te va a terminar dejando, te va a dejar solo con deudas. Y lo peor es que no solo eso, que te engaña con el vecino, con ese rubio ojos azules con el cual no tienes solo un hijo, sino que tres niños rubios ojos azules más guapos que tú, y que finalmente el tipo tiene barcos, aviones, camiones, dinosaurios, además de ese cuerpazo que se maneja y ese paquete que hasta a ti te daría envidia. El caso es que sabes que te va a terminar dejando, te va a dejar solo con deudas, con la manutención de tu hijo, que finalmente ni siquiera es tuyo, porque finalmente es del lechero. Así es, y vas a morir solo. Solo veniste a este mundo y solo te vas a morir también. ¿Sabes qué? Dame esos 10 millones de dólares. ¿Tu mamá no te suele preguntar por qué haces tantas pendejadas? Sí, pero creo que finalmente llegó a la conclusión de que, bueno, mi hijo me salió enfermito, rarito, muy raro, pero finalmente es una buena persona, así que lo tengo que aceptar como es. O al menos eso pienso yo que piensa ella. Creo. Del 1 al 10, ¿qué tan pervertido te consideras? Pues no lo sé. Si lo dice por mi sensual póster de Rias Gremory, o por mi figura sexy de acción, o mi extraña afición por las figuras con trajes de colegialas, o por mis múltiples artículos de coleccionista. ¡Qué